Koy Aisan, ang Barbie doll ng Katwin Bell. Sisi Koy, salamat sa lahat sa ating friendship. Thank you so much. At happy birthday. Wishing you all the best. May you God bless always. And ano pa ba? Thank you ulit. Thank you din sa mga blessings na binibigay mo sa Katwin Bell. Thank you so much. And happy birthday. We love you, Sisi Koy. God bless. Mwah, chup chup. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday nga pala kay Ma'am Aisan. Sana umaba pa ang buhay mo, ma'am. Para marami ka pang matulungan. God bless. Hello everyone! Nais ko lang po batiin ang aking kaibigan na walang iba kundi si Langga Aisan. At yan lang ang masasabi ko sa iyo, Langga Aisan. Happy birthday. At sana po ay maligaya ka sa araw na ito. At tuloy-tuloy lang po ang iyong pagtulong sa mga taong nangangailangan dahil si Lord na ang bahala magbalik sa'yo. At tingnan naman natin ngayon, dahil nga kayo ay matulungin, ay nakikita naman na hindi kayo naghihirap, tama-tama lang, at naibabalik sa inyo ang inyong binibigay na mga blessing doon sa mga taong nangangailangan at naibabalik din sa inyo sa pamamagitan ng iyong pagtulong. Kaya ipagpatuloy mo lang, Langga, dahil yun naman talaga ang goal nyo sa inyong group, na makatulong kayo sa inyong kapwa. Kaya happy birthday sa'yo. Sana ay marami pang birthday ang sapitin mo. Love you, Langga, Momwa, Langga Aisan, love you. Hello, Ate Aisan, happy birthday. Wishing you to have a healthy, long life. Enjoy your special day. Hello, Ate Aisan. Happy birthday. I hope your special day bring you all the happiness you deserve in life. Again, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Hello, Sis Aisan. Happy birthday. Sana maging masaya ka sa araw na ito. Sana patuloy kang ingatan ni Lord kung paano kanya iningatan noon, nagdaang taon. Sana dubli ka pa ng ingatan ngayon, kasama ng pamilya mo. Ano man yung mga pangarap mo sa buhay, sana ay matupad. God bless you always, and happy birthday. Hi, Ate Aisan! Happy birthday! Thank you so much for sharing us your blessings, for your kindness, for being friendly. Thank you so much. I wish you a healthy life, a happy life, and more birthdays to come. Thank you so much, and happy birthday. Bye. Ginagreet ko si Sis Aisan, happy birthday. Hinaot nga ikaw magmalipayon sa imong adlaw na tawhan. Happy birthday, o kantahan ta usab ikaw og malipayong bati sa iyong karawan. Happy birthday, malipayong bati sa iyong karawan. Happy birthday to you. Happy birthday, Sis Aisan, ang among Barbie doll. Happy birthday. God bless you and your family. Good health. Salamat sa mga blessings. Salamat sa inyo di ay tanan. Happy birthday. Happy birthday, my darling. And many more. Another year pass. Happy birthday. Di nilang tiwason. Mubo raman. Happy birthday to you.
Happy birthday to Langga Aisan, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Good health, more blessing. Oh, God bless you. Love, love ka namin, Langga Aisan. Hula, Langga Aisan, I greet you a happy birthday. I wish you all the best and always happy and beautiful. And thank you for everything that I have. And then salamat sa pagtanggap dito sa Solid Katwinville. And then adya, happy birthday. Stay and call, Langga Aisan. I love you. to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Hello, sexy Aisan. Happy birthday. Wish you happiness and more blessing to come. And please stay as sweet as you are. Hello, happy birthday Langga Aisan. Wish ko lang parayon sa imong kabuutan o kagwapa. O more birthday to come. God bless you and your family. Yun na Langga. Hello, Ma'am Aisan. Happy birthday. Wishing you a day filled with joy, love, and warmth of your family. May God bless you abundantly and you may feel the love appreciation of your family on this special day. And happy birthday to you, Ma'am Aisan. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Miss Ai. Sana masaya ka sa karawan mo ngayon. Mag-ingat ka palagi. God bless you. More birthday and come. Happy birthday, Miss Ai. I love you. Happy birthday, Ate Ai. Sa sexy naming sponsor. Love po. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Ate Aisan. Sana marami pang blessing na darating sa inyo galing sa Panginoon. Sana marami pang darating na kaarawan sa inyo, Ate Aisan. Maraming salamat sa inyong kabaitan at ingat kayo dyan palagi. Happy birthday! Happy birthday! Hi Ate Ai, happy birthday sa imo ha. Wish na ko sa imo is taga ang pagkaugtaas nga kinabuhi, maayo nga panlawas, no, always good heart kay ngano makaingon ko nga good heart Ate Ai tungod kay imo kong napasaylo sa mga sala nga akong nabuhat sa imo dati before nga nag-vlog pa ko, giaway ta ka, tapos at the end magkamigo day gyapon ta, gipasaylo ko nimo. So daghang kayong salamat Ate Ai sa tanan. Og daghang kayong salamat sa mga smile, sa mga pasayon nimo sa live. Moro ta Ate Ai, so tagaan pagyud ka ang maayo nga panlawas. No? Kay ikaw ang among Ate Ai. No? Ikaw ang Ate Ai nga perminti ga smile ug mulaban sa katwin. So moro ta Ate Ai, enjoy your day. Happy birthday sa imo Ate Ai. So tana malingaw ka sa imong birthday karon. So moro ta Ate Ai, thank you, love you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
birthday to you. Happy birthday